Ya, saya akan menjelaskan tentang gimana caranya buat mengganti bunyi sen di mobil expander. Ya, inilah tutorialnya guys. Nah, yang pertama kita tekan tombol info. Ya, tombol info. Setelah tombol info dipencet, terus ini pilih bagian bagian ini, terus tekan yang lama. Nah, munculnya seperti ini. Terus kita pilih bagian, nah ini sen yang ini guys. Ini kan ada pilihannya 1 sama nomor 2 tuh guys. Ini pindah ke nomor 2, tekan yang lama aja nomor infonya. Nah, ini sennya akan bunyinya beda. Sekarang kalau emang mau pindah